Magnano mbola tsara antsika jiaby. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Tsotsotsika lava koragno. Zay efa nivolagna hoe miaraka mitologna antsika jiaby, miaraka miaro tanàna antsika jiaby, tanindrazana raiky iombonana antsika io. Fa Madagasikara hitantsika fa nidiran'ny mercenaire. Madagasikara hitantsika jiaby nidiran'ny dahalo. Efa tsy dahalo agnaty ala eky, fa dahalo agnaby latabatra. Abo koa dahalo fa tsy misitriky. Gaga zany tokiky za aminao monsieur, mbola ataoko monsieur non, Naina Ratsitohaina, Naina Ratsitohaina. Anao koa lehilahy mitana ny fahamarinana anao, ampidiana volany 55 milliards nalenao tamin'ny Knapsy, tamin'ny anao be ny tanàna Antananarivo. Ampidiana 25 milliards nalain'i Madame Yengo Ravatomanga tamin'ny Knapsy. Fa nareo kaza magnano toetraigny ny lambodi. Naina Ratsitohainao, anao karaha nivola za tandafy, za zegny hoe tandafy. Toetraign'olona andeha andafy toetraigny ataonao. Mivantagna aminao zany ihany ministre ny aménagement. Toetraign'olo nandeha andafy toetraigninao en tant que anao hoe ministre ny aménagement et territoire. Zegny toetraigny. Naina Ratsitohaina. La mairie Antananarivo nandesinao tsy nafoaka anao. Tsisy raha nefa anao volany Knapsy 55 milliards nalainao, tsy herana ataonao izy. Tsy Tananarivo nanjary, tsy Tananarivo namirapiratra, nipotehinao capitalin'ny Madagasikara. Niany anao ministre ny aménagement de territoire, lombolombony anao maire Antananarivo raha ataonao. Olo mandeha andafy zay Naina Ratsitohaina, masony biagna, sofiny mitandregny, jery miasa. Fa ninao en tant que anao be tanàna Antananarivo tsy nafoaka, nandeha natao ministre ny aménagement du territoire, nay lombolombony jiaby. Za tamin'ny placenao, za tsy masaky mivolagna hoe za tandafy. Ndray miappliquer lalàgna internationaux dikavinareo, lalàgna international, ataoko hoe internationaux dikavin'ity fitondragna ty. Anareo ma mihevitra anareo nino? Fotony baikon'ny Ravatomanga mivola. Naina Ratsitohaina, niany anao tohaina, amarenao tsy tohaina. Be idanao io e, be anao io. Deja anao fa malandy, ka hitanao ambikambin'ny kabija, anao mea kabija. Le fakofakony kabija tsy lagna igny, ariagna amin'ny corbeille, malandy karaha igny anao. Ozy hevaratra hoe malandy tegny kabija. Tsy tahotra, tsy egnatra,
anao ministre ny aménagement du territoire dikavinao lalagna mifehy ny RFT anao nianatra nino ka raha Vatomanga baka fa haiko izy bado Radoela fa haiko izy dondrona fa anao nivolagna fa anao be tandafy anao nivolagna fa za zegny hoe tandafy lalagna internationaux dikavinareo réserve foncière touristique dikavinao parce que tsy nitsemagna pesos vavanao de igny koa anao magnano n'importe quoi et en plus naina raha tsy tohaina koa za vahoaka ary za vahoaka atsika vahoaka akaza magneky hoe communiqué pourri nataonao sans signature et sans cachet de l'état tsy miexiste aminay aboko zao mignosane fiririny laoko karapapaka naina raha tsy tohaina zay tsy miappliqué io raha appliqué nay raiky ty lalagna international ty vahoaka malagasy za teto nefa nivolagna aminareo atsika malagasy ray tandrazana fitondragna ty magnano fitondragna raiky magnano fitondragna lambodi jiriny lambodi lohandreo amizay lohany makamba be foagna tsisy rapare za koa nagnaboaka le raiky international ty tam Facebook betibetiky ro namorogny communiqué pourrindreo ty aminaka tsy miexiste ary zay vahoaka tsy mampliqué ty naina raha tsy tohaine atsika vahoaka kaza magneka kadalendreo anareo bado anareo tsy mety mivoatra fitondragnanareo tsy possible fitondragnanareo mivoatra impossible lohanao ane naina raha tsy tohaina no lohany makamba incroyable fitondragna ty non les 6 avril les 6 asaloha ils ont tête logony Madagascar ndraiky drapeau oui fa communiqué on s'en fout ho ifiranay taratasiny communiqué nao io fa tsy jirenay fa tanay tsy amianay ty miappliqué aminay ty mbarako anao zay naina raha tsy tohaina ty nangotsiko moka fondreo zany publier raha ty nagnaboaka raha ty amin'ny Facebook nilingilingy raha tsy tohaina nandeha nagnano ty n'importe quoi en plus raha nisoratindreo ato amin'ny communiqué-ndreo bobo majika raha ro ty ni adisondreo ni dosovandreo raha agnatiny araiky internationaux zay he tsy mahay lalagna mifehiny RFT Madagascar ko tsy UNESCO 1998 fa zay kazakadalenao ke ta hoe tam 2000 anao nibadika zay dodonao noir sur blanc io naina raha tsy tohaina mamakia biafa masonao anao karaha magnano linety io tanao io ino asan'ny linety benao io nino 1998 nagnapitrahany lalagna internationaly Madagascar tafiditra agnatiny RFT réserve foncière touristique tsisy raha azo kitinareo io ndrenareo agnano communiqué bobo majinareo ty
anareo koa matanjaka ndo miady amin'ny UNESCO baka zako anareo andresy amin'ny UNESCO nezo amza masonareo anglais zay efa nagnano taratasy ary nitory anareo fanjakagna ty amin'ny UNESCO fikitikitinareo nosy jiaby io karaha nataonay nagnano taratasy nandeha tamin'ny Macron nitorinay ia tsy faly anareo amindao koa magnano amin'ny UNESCO zako anareo matanjaka baka fa tsy eto zay ndeha menomenasenareo communication tsy signé tsisy cachet na ino tsy sakinao ny signiavigny teo na ino tsy sakinao natao tamponao teo banda abruti o za tandafy o za termine fulany o za beny fulany non vahoaka malagasy ny publieko aminareo agny ny tegna lalagna mifehy ny RFT faharoa volanko aminareo reo magnano jeriny requin reo magnano jeriny lambodi reo boko lohan'ny makamba reo jiaby amin'ny fitondragna jusqu'à amin'ny président Fokotany zay miaraka amindreo ambarako anareo vahoaka mifehy amin'ny lalagna ny international ty za tsy tiako ata mamaky lalagna ty renena retsy toainy ndesy ty mbo mieko tango non mais tango mba siako mifohitra aminazy ty tango io agnarany fandroakana akantany eo mbo volako amin'ny tango tiens mets sur ton cul communiqué ndreo io communiqué vandivandy le 6 avril 2025 nagnano communiqué parce que ro nialamboetry nahita ty araiky naboakako ty internationaux ambarako anao ino antony UNESCO ndraiky lalagna mifeny RFT nagnano hoe Madagasikara tafidriky tagnatiny RFT tamy 1998 misy site valo ambarako anao raha tsy toainy amin'ny faritra igny zay boka mampilingilingy lo faritra igny misy site valo amin'ny faritra igny ambarako anao nizahany UNESCO nagnaboandreo lalagna hoe RFT mbarako anao zegny raha tsy toainy agnatin'ny site valo io amin'ny faritra 42 hectares amin'io magnodidigna Ambarivo be nosy madinidiniky plus Ambarivo be 42 hectares niana anareo ntegna bady zay ndraiky communiqué motramontraka anareo io disovinareo chiffre toetsaigny lomorona tegna marira volagninao sio nena varira anao koa ny varire tegna kabija tsy raha amin'ny avaratra agny koa kabija ke sivagninao nisy teten'igny agnatin'ny amin'ny tatami corbeille basy anao karaha igny nena raha tsy toainy tsy vitananao varira zanak'igny ao zay amin'ny avaratra agny aboko anao tegna kabija tsisy raha lagnanao ndre Tananarivo tsy voatantana anao anao ndi tantana territoire aménagement n'importe quoi normal boka rajoela tsisy jery boka nagnapetraka anao teo avy amin'ny irany Bekoto ma zegny tiako Bekoto tsy haiko tambon tamy tariky maleo hoe ministère ny abadoagna taniasanareo boka irany maleo zegny ao ministère ny abadoagna titre anany tegna zegny raha ataony rajoela io anareo bado zegny ny amin'ny faritra site valo amin'ny faritra atsimo ambarako anao raha tsy toaina 6000 non ouais 6000 hectares site protégé amin'ny faritra atsimo igny mahazo jiaby igny isalo fort dauphin jiaby regny
Tampoco nanao communiqué venderier pourri. Ty volaniko mbo meko tango lera za boka io meko tango ty fira mastenao ty tango communiqué sady tsy cachit signature na ito sakinao signaviny boka ataova tampomena baka mbo zareko aminay vahoakany ambary be ty andafosanao ro loko amognosanao ro loko ndraiky amognosanao ro mokary ao tsy vakigny ou bien ameko gouverneur ane di a province ny diana tasenao o nonosy ty misy papier A4 communiqué ministre anareo ty anao boka spécialité nao magnano corner ny pistache aleva zo ataova corner ny pistache ameko anao gratuit nonosy tasenao gouverneur du salon ko boka igny aza badoegna zay enga aza disovy ny marigny ary aza vandesagna ny vahoaka sur 8 sites en faritra ambarako anao nena raha tsy toena ampianariko anao tam 2000 98 lalagna io niboaka 2000 d'après consultation ndraiky fizahavagna nataony UNESCO piarony tontolo iaignana ary nametraka le lalagna ny RFT Madagasikara natao agnatiny tam 2000 atsika ny 2025 87 hectares amindreo io ankaragna hainao ankaragna zay atsy sa tsy hainao zay boka tsy hainao le Tananarivo to tsy hainao tsy voamboatranao nao meraka itsaka zany de volagna aminao ankaragna 87 hectares consultation noir sur blanc ny hitany UNESCO ankaragna 87 hectares 66 hectares Joffreville officiellement nampidiriny agnatin'ny lalagna mifehy RFT internationaux na inara tsy toaina bado ty draba fitondragna ty ngosana bavy draba ro requin volanko aminao ro boko lambodi ro boko makamba lohandreo lohany makamba jery jeriny lambodi fagnaindreo fagnainy requin mamono madiniky mihina madiny zegny forahiny fitondragna ty n'importe quoi mampalahelo le toetsaigny donc izy koa zegny nizahavagna sy nahavy UNESCO lalagna internationaux nagnapetraka hoe fa tafidika ary nampidirigny agnatin'ny RFT Madagascar 75% ny Madagascar dia RFT normal 75% zegny manakaregna atsika matoa natao hoe RFT iarovagna voalohany tontolo iaignana iarovagna le resaka minière iarovagna le resaka sisin-dranomasina anareo olo nianatra taia zala nianatra taia jiaby anareo ny fitondragna ty zala fa tsy ty communiqué pourrinareo ty sans signature sans cachet nareo ty andeha ampitahorinareo vahoaka zay he mampianatra vahoaka zay tsy bady karanareo boko zay tsy matity fahaiza tsy mahay ampianariny ary ny tia lala mpalalane ty ny manan-kery na inara tsy toaina anao koa tsisy alefako aminao fa ny publieko boka sy ty amin'ny Facebook eo zay boka nampialamboatra reo amizay le 6 avril 2025 nandeha nagnano communiqué pourri ary communiqué officiel dadinao zanakiagna ty tegna kabija ty aza disovagna
izy koa zegny amin'ny faritravatra igny ambarako anao raha tsy toaina igny faritravatra uniquement za tsy nikivolagna faritra atsimo uniquement nord de Madagascar igny koa nataony UNESCO total 3000 hectares superficie ma RFT Madagascar amin'ny faritravatra 3000 hectares dikan'izegny RFT io tsisy raha tokony ataonareo ndraika kazo araiky tsy anagnanareo droit tapagna agnatin'ny lalàgnany RFT réserve foncière touristique mamakia lalàgna akory mataondreo ndeha maky lalàgna ndreo badika reo mahay mamaky akory mataondreo ndeha hagnano lalàgna nde constitution namboarindreo namondreo tompony idediavondreo niany amizay reo ndeha morony communiqué pourri que dalle io aza magneky ry vahoaka malagasy fa io communiqué ndreo io c'est un communiqué faux et ça n'existe pas. C'est pas légal communiquer non naina raha tsy toainy ambaramamy raha vatomanga zegny hoana volanana anao koa fa lefaka karaha izy koa ngia franchement amin'ny faritra atsimo massif disalo mpianariko anao naina raha tsy toainy fa ampidiry agnaty corbeille communiquenao fa zay tsy mijery communiqué officielnao io amin'ny faritra atsimo igny région isalo igny ambarako anao firy hectare 3200 hectares superficie isalo niana anareo ndeha hagnapaka vahoaka niany anareo ndeha hagnambaka vahoaka ndraiky pourri communiqué officiel nao ty officiel anao miala io rajoel andesa mody miaraka aminao andafy agny fa zay vahoaka zay tsy akadalenareo zay tsy hagnambaka vahoaka eto zay miary vahoaka miaraka maty amin'ny Palestine zay zana bahoaka naina raha tsy toaina varira zanaky aty anao bado dikan'izegny ry vahoaka malagasy za tsy zay tsy henoko misy raha nasitriky ny anareo vahoaka teto fa nagnano lettre zay au niveau d'UNESCO anao ne tsy hay Christian anao karaha nianatra agnatin'ny CV nao manam-pahaizana aboko anao olo tamin'ny UNESCO tao anao koa fa baka nagnano magoinao tamin'ny Solima na lafilafinareo jiaby ndrimamy raha vatomanga Solima anao ne toy tamin'ny UNESCO tao anao tsy hay Christian niananao donto lalàgna feny RFT tsy hainao tsy raha tsy hainao fa anao tsy mijery parce que anao mitady pesos tsy tokony tagnatin'ny lalàgna raha nataonareo ndraiky Jocelyne Maxime igny Geoffreyville igny ndraiky Sakaramy pays koa fa hoe RFT ndraika kazo araiky ozy aminareo tsy azonareo tapagna ndray fongotany olo dignité firy tsy azonareo déplacegna le peuple ro koa fa yo boko tsisy raha tokony azony kikinareo io zegny lalàgna ve RFT naina raha tsy toaina fa tsy io communiqué officiel pourrinao io andeha agnambanianareo vahoaka aza magneky ry vahoaka malagasy nde faritra atsimo nde faritra avatra nde faritra ndefa antignana kaza magneky fa tsy lalàgna légal io ro koa nagnano lalàgna légal ro nandeha amin'ny UNESCO karaha toy constitution tsisy constitution légale koa tsy tanfaratsiraka au niveau Nations Unies fa le aparan'zegny raha valonavy Andry Rajoelina navy ery Rajoelina ce sont pas des constitutions légales zegny boka avy andreo magnano n'importe quoi
parce que ko constitution ndreo io nandesindreo amin'ny Nations Unies io tsy niaccepten'ny Nations Unies mbola constitution faratsiraka zegny constitution légale mitondra Madagascar fa tsy io constitution bobo majinareo karaha zegny koa lalagna mifehy RFT tam 1998 fa tsy 2009 zegny boriky ty abondra tsy tahotra tsy hagnatra io reo mamorogno ary non io ne volako aminareo anareo mampivolagna ratsy mon père ndraiky masera ozy aminareo ary pasteur parce que raha ataonareo tsy manjary raha ataonareo tsy manjary anareo ne tsy nianatry anareo ne tsy nandeha l'école fa zay nianatra nandeha l'école nitezaigna tamin'ny lalagna iraisam-pirenena zay anjaranay magnampita amin'ny vahoaka ny marigny le lalagna ty légal internationaux fa tsy io communiqué officiel no montraka io naina raha tsy tohaina zanak'igna ty fatsy atsimo azafady ambarako anao naina raha tsy tohaina 1998 ambarako anao naina izy koa fa nagnano loi mifehy Madagascar fa RFT après 1998 io 1999 nahitagna io 3200 hectares io masifiny atsimo agny isalo fa tsy niananao ndeha kadala zay ndraiky communiqué vandivandinao io parce que boka le problème ndreo boka ambarandreo olo jiaby bado no nino pesosy tsy vitany pesosy amizay reo mila andrava-tany jiaby afaritravatra igny non zay koa zany kavaritra nianatra plus que anareo zay etsy agnambaka vahoaka mitsangana atsika vahoaka communiqué io tsy marigny lalagna mame atsika internationaux lalagna ny UNESCO fa tsy communiqué officiel montraka anao io nde itsy saky natao tao caché tellement reo nekineky halignizy koa reo ny alamboatrina ambaranareo zay ne misy mpiaraka miasa aminay ne magnodidigna anareo ao e tsy nandry reo nagnano raha ty communiqué le 6 avril 2025 ty ny alamboatra reo nahita raiky ny publieko ty zay efa magnambaranareo fitondragna ty zay mikoragna amy lalagna noir sur blanc ampianarinay ny vahoaka malagasy tsy ho ambakambakainareo ndraiky pesosinareo tanky zay mbo eto ary mbola mavita ny vola zay tsy agnambaka vahoaka malagasy karaha zay fa zay zanam-bahoaka zay boka raha soratany communiqué officiel nino communiqué no pour io raha tsisy kaseka ko officiel en plus faux arrière karaha soratindreo agnatiny ao faux que de faux chiffre jiaby indosivondreo parce que reo nagnanonzo baka angalandreo le parti angalarandreo andeha lafondreo non azaka dalegna vahoaka n'importe quoi ary lalagna internationaux ty jusqu'à présent et jusqu'à maintenant et jusqu'à UNESCO magnova lalagna ty mi appliqué vaike tsara hitanao io
naina ratsitoina pizako anao ampizako anao io zava io tanao jusqu'à maintenant et jusqu'à présent jusqu'à présent et jusqu'à preuve de contraire, la RFT d'Issal et des régions de Ankarn s'est appliquée par la loi décret numéro 2000/847. Ndoza aval décret. Fatsenki ni uvandro io. Aronosy les îlots magnodidina ambario be jiaby io tafiditra agnatin'ny RFT. Ronosy ro ny tegna RFT ary ro ny tegna narovany UNESCO. Nosy Mitio, nosy Ranja, nosy Komba, Taniely, no Sakatia, nosy Fani, jiaby nosy magnodidina io. Io ny important. Arô nosy jiaby ny volaniko teo rô ambarako anao naina ratsitoaina bado ty patrimoine d'UNESCO. Patrimoine d'UNESCO. Taniely, nosy Ranja, Sakatia, nosy Komba, nosy Fani, nosy Mitio, jiaby zegny mampanakaregna amin'ny faritra avaratra resaka tourisme. Fa zay tsy mosariny étoile. Nde étoile zay nareo nde anao naina ratsitoaina ndraiky Andry Rajoelina. Anareo tsy hainy teraka zay mbario be fa niaigny tamin'ny étoile. Anareo fa teraka tamin'ny Holiday. Holiday io nisy taminay teo tsara ny jirenay. Zay koa mandeha ao zay mandeha baly. Leran'ny 7 mercenaires misoma atao. Mbola izy Holiday iny. Manongony agnarana tsy fregnana. Navy izy andilagna beach. Ndray tapatapany Holiday iny za mbola matoky. Ry Francis Copy iny anisan'ny musicien soma atao. Fa zay kasabadoy. Fa tsy communiqué officiel no montraka io. Azakadalainy fanjakagna tetsika fa rozy io fa tsisy raha vitandro mamoro. Ndray lalagna internationaux mbola dikavindro non. Andesinareo ia zala Madagasikara e. Andesinareo ia Madagasikara ty zala. Asa atao boka manesy agnomby firenena. Ndray tragno atrandra. Ndray tragno tsisy olo. Tsy azonareo touchegny. Wala tsy azonareo modernisegny. Zava lalagna mandeha Maridoka. Hitatsika ry misy tragno kolonialy maventy be amin'ny terrain laboly alohany anao hidriky Maridoka io. Mbola fa colon io. Zay fanjakagna ny fandimby-ndeha jiaby tsisy nitosy io. Hôtel de la Marine Diego. Firy olo tiangala zo. Tsy amezana. Parce que tsisy droit angalanareo io. Wala andeha irabenareo io. C'est patrimoine. Laisse-le comme ça. Hein? Igny faritry Geoffreyville jiaby Sakaramy jiaby igny. Caserne coloniale regny. Ndraiky nagnapitragna tafiky malagasy tafara regny. Tsisy azonareo ravagna regny igny. Parce que zone RTF et RFT. Fa tsy niana nareo andeha agnaboty vahoaka. Non, ampianarinay nareo vahoaka. Ro ne nivanga diplôme kamaron'reo jiaby io. Fa zay tsy nivanga ata baccalauréat tsy nivangenay. Fa jerinay ngovinay fonay mba hiarovanay tandrazanay. UNESCO nazahoako izy ty. Nagnano demande izy ty za tamin'ny UNESCO.
Ary zay naviako nagnano taratasy karaha nataonay nagnano taratasy tamin'ny Macron resaka kabeso igny koa iza mpanjaka. Karaha igny koa nataonay nagnano lettre nandeha amin'ny UNESCO. Igny navy rô nagname zaky ny publieko en Facebook hitanao rô fa zay ka zabato igny. Za teto nefa nagnambaratsika vahoaky. Macron ndeha Madagasikara amin'ny mahita rana rô izy boka io commence miboaka raha jiaby baka tsenikinaly izy commence miboaka raha jiaby parce que la France za français Macron fa sepotro amin'ny raha ataony amin'ny la France ndraiky Ukraine ndraiky Russie zao io. L'Afrique jiaby fa tsy mangala izy izy mamagna amitsika agny. Non, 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 non. Azafady, excusez-moi, monsieur le président Macron. C'est vous-même qui dit, ici c'est la France, les îles éparses. Mais qu'est-ce que vous allez faire chez nous? Quand vous avez dit que îles éparses c'est la France, qu'est-ce qu'il a fait notre président? Il a rien fait. Il a fermé sa gueule. Et pourquoi il n'a pas envoyé ministre des Affaires étrangères, entre parenthèses MAE? Parce que Todjin Matanzaka plus excuse. Reçu quoi? Have Macron, en détogara Sarkozy. Amienga Boulungambela Mena, Amienga Tuktani. Après Malal Karadjab. Non, la loi c'est la loi internationaux appliqués. Décret Vlanknis, notre UNESCO, numéro 2000/847. Face à Baduino Malagasy. Anon bad. Andena ngan koetra no tandafta ina no ministre n'importe quoi no mangano communiqué pourri. Vande. Non, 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 non. Zavara natondro tatuliara, non. Zafa ny volagna neteto. Reto fitondragna reto tsy anginy, tsy lamy. Tanky rô koa tsy amono olo a Madagasikara. Tanky rô koa tsy andatsika liony malagasy. Hegny rô baka io. Parce que mangidy imoasy io amy tady lio. Vahoaka boritigny vonegny andatsagna lio ratsy raha mahazatra ratsy toetsaigny mazava ho azy zaza ratsy taiza makory ataony baribarany ro zao fa zaza ratsy taiza tamin'ny fahakelindreo jusqu'à roa be amizay ratsy taiza mauvaise fréquentation ho izy ny vazaha. Non, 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 non. N'importe quoi. Anareo tsy megnatra. Vahoaka an-tagnam-polo. Tsy resinareo koa tsy mandefa bomba lacrymogène. Vahoaka an-tagnam-polo tsy resinareo koa tsy mitifitra. N'importe quoi. Io ny anton'izay zay zana-bahoaka karaha anareo miaraka aminareo vahoaka hoe ataova cocktail molotov. Vanga l'essence. Nambarako anareo teto ani 10 litres ny essence avitanareo ata 51 cocktail molotov. Io ne tsy mila be. Essence igny koa nataonareo 4 do agnatin'ny tavoaigny nasianareo sable hely nasianareo amizay boriboriko igny mesinazy antany aty boriboriko igny retinareo motra izy nilitriky igny natopinareo amindreo ro ravagna avo. Pianariko nareo karakory mampiasa cocktail molotov. Yeah. 10 litres mavita 5 bouteilles, 50 bouteilles de cocktail molotov. Comptez amizay sur 10, mangala 50 litres amizay canne jaune regny anareo amy station essence. Agnamboaranareo izy. Atsika jiaby amy quartier amy tragno samy managna bouteille telo efatra dimy. Kofa mandalo tapo. Na tobilinjovy na député izy na tiako maire izy na tiako préfecture amy tomobilindreo baka
direct mirehitra ro volifo ro koa nisy araika ro telo ro fitondragna ndraiky parlementaire ro nirehetry raha amy tanànandro ro volifo valiny fontrika ne fontraky anao koa nanonga no avy aloha no mijotso tsy maintsy zay fobako tsary nisy ka nanonga mandrakizay avy aloha anao zao nanonga avy aloha io no mijotso arrivé terminus tout le monde descend fa tsy hoe projet président io tsy projet présidentiel fa io plaisir anareo tia andravanareo tany vahoaka fotony vahoaka tsy tianareo miaigna amy raha tsara anareo mila vahoaka mikoezy isan'andra magnano zanakapizy meo re tompoko amia zay efa mosary zay tsy zanakapizy fady zay zanakapizy hainao pizigny zay naina raha tsy toena zanakapigeon ao zanaboro reto tsy segnatra ary io 75% io rehefa nagnano fagnadediagnandreo ny UNESCO validendreo fa hoe 75% à Madagascar dia réserve foncière tourisme tapaka tamy tribunal lehibe teo Madagascar ary nagnanaovagna la loi tamin'ny UNESCO fa hoe RFT Madagascar nakambarako bako fotony ro magnaromagna hera nefa ro magnabady vahoaka nondron'ino tianjanaka tsy voaloty avovoanjanaka anareo afa tianjama fa raiky ty anareo tianjanaka fa zay tsy voazanaka anareo parce que zay nianatra plus que anareo zay tsy karaha zanaka anareo mivanga diplôme ny 15 000 euros wala karaha président anareo mivanga trophée pokopoko ny 100 000 euros ary izy anao koa leader politique ny Afrique anao tsy tokony magnantoetry karaha io Rajoely vous n'êtes pas leader des politiques africains vous êtes des assassins et des malfaiteurs leaders en Afrique na ino tsy nasaky ny watawata aia manao madame Maradona tsy nasaky nagnano minafikinao hoe trophée ny président io légal tsy nasaky aneroy madame Maradona minafiky igny tsy nasaigna ny volagna parce que raha marigny heureusement volanko mpagnano gazety ivelany nagnaboaka zigny fa zigny koa gazety tsika tatanana to fanafodindreo karaha zoklary amandreny lola rasomaro anareo karaha matanjaka na ino tsy afodinareo journal nagnaboaka zigny ndapaka fodia zako anao matanjaka Rajoely mamy Ravatomanga mivolagna boka anao aminafiky Maradona amiagna taratasy ty vaika na ino tsy vakinao koa ty communiqué officiel pourri bobo majiny naina raha tsy toaina ty vaika boka anao ne mpitondra teny be koa antsoritigna amy lamboridy fagneva jiaby enjagna karaha tsakotsako ngao ny tany andra petit problème. Quand on a des problèmes, on a des solutions. Tsisy olo tsy ambelandreo ivanga l'essence tomobile andeha amin'ino vangatsika amy tomobilitsika ataotsika plein avy antragnontsika ry videtsika izy atsika ne zatra mitrotro essence
vite tomobile andeha amin'ny station vanga essence tomobile ka panne l'essence ino andeha tondro on a des problèmes on a des solutions point barre ro ko tsy andafy l'essence ambilabaka azovy ny voa ro niny voa ko tsy andafy l'essence ry total ndraiky jovena tsy mahay volandroa leva déjà trosany total ndraiky jovena tsy haiko ndraiky azovy tsy voaefandro ke ro ko tsy andafy l'essence mitombotrosa bloqué ny total ko zay tsy agnano livraison l'essence ambilasa mandeha vite aba raha tadiavindroky aba oui tsy problème ro ko tsy andafy l'essence nde bus ndraiky taxi be manonga prix ro fa misahoabahoaba ro ne magnano vavabe ro boko ko tratra no mariny ro malemy ke riva oaka malagasy anaro kazakadalendro ndraiky communiqué pourrini zanakiagna ty baja ino tenkabija ty malandy tsy raha ty communiquenao prime agnatin'ny kazienao nge ataova dossier classé fa ty tsisy olo mijery ty zay tsy mijery ninay ty izy amin'ny facebook nakao mbola mipodiky publiena ndraiky izy ty boka io tontolon'ny teknôlôzia zio fa tsy tontolon'ny fanambaniagna vahoaka ary anareo vahoaka koa nandeha amin'ny site ny UNESCO nitsakaraka réserve foncière touristique de quoi s'agit-il Madagascar hitanareo raty ameko anareo sy papa réserve foncière touristique de quoi s'agit-il Madagascar amin'ny site ny UNESCO fa zay tsy andeha menaceno ro amizay hitanao ro mavandy tsy segnatra ampory ro mavandy azovy nandesindreo tary préfet imbaka be ingy antsoritigna amy lamboridy babero préfet solo tegnany ngiay mada green tsako madanino green mada tsako nino le olona andafosandro pasindavany asakatia io niaraka amy topo ndraiky domaine nagny za miadresseny mamiro ny domaine ndraiky topo nagnino rango zay nareo tsy nagnano mesure place asakatia io nefa nanareo amy domaine nagnano recensement terrain Madagascar niananareo ndirainy raha vatomanga ndraiky ry andry rajoela ry tsai kristan andeha mesure pasindava dadilainareo mesure tsao fo izy ny tombo lavalava mpasagnary fa tsy tanànanay io fo fasandrazagnanay io fo tikano tsy tikano fa tsy niany topo géomètre andeha mesure ary io manodadilainareo sa io ny dadinareo sa ny babanareo andeha mesurenareo rango zay nareo nagna recensement tanàna jiaby io anareo tsy nanana eritseritsy andeha agna recensement i mesure io fa niany ty vola nazonareo andeha ry topo iaraka amin'ny délégation iaraka amin'ny mercenaire iaraka amin'ny préfet lefaka io za mitodika aminao monsieur Sandre la Paolo mialatsiny Sandry raha roe hitodiako aminao Sandre la Paolo anao boka mivola président ny ino tsy haiko fikambananareo reto satroko malandy reto lamba malandy reto
Tcheko sinady, tcheko nino. Nagnino anao zao tsy mivola raha toa amin'ny préfet amin'ny Ambaribe io Paolo. Nagnino tsy sakinao volagnina, anao ne lehibe ndroy, anao ne président ndroy. Vavanao sopirinao. Nefa ny ambadika agny préfet sasany anao fa raiky io tsy sakinao volagnina. Vahoaka Ambaribe fa mitete fa mitomagny io préfet io Angelo Ambaribe. Nagnino anao tsy masaky mitsangana en tant que anao président. Araiky zay miala signy zany zalahy. Tegna ialako signy anao Paolo. Tsy vitany RFT Madagascar agnatin'ny loi droit de l'homme dikan'izay. Magnino anao tsy masaky mitsangana. Nefa nanao miwatahoata isan'andro amin'ny émission télévision partout. Titezinao télévision jiaby Madagascar radio jiaby anao mikoragna droit de l'homme. Nagnino tsy sakinao koragnesiny ty saka ty ne agnatin'ny droit de l'homme Paolo. Miaratsiny zandrila za tsy ampivolagna anao fa raha koa marigny ataoko hoe mbahoaka aia anao zao ia masaky mitsanga amin'ny vahoaka ny sakaty anao. Hainao tsara be lalàgnany RFT zegny zandrila Paolo. Nagnino anao tsy masaky miaro vahoaka ny sakaty en tant que anao magnano farany lehibe, tsy haiko lehibe anao, tsy haiko nino placenao amin'ny plateforme ny droit de l'homme de Madagascar. Fa anao mangidray ndraiky hypocrite anao. Zay ka zavandesanareo. Zay ka zavandesanareo. Zay fa nivolagna. Anareo mbola tia many zay fa mayo ay izy losi namany. Anareo mbola tia zay fa mayo ay izy losi nagnano biribiry tsy tsapegny. Fa zay ka zavandesana. Vahoaka ka zavandesana. Vakely lalàgna ara-dalàgna légal. Fa zavandesana zay. Ke amaragna koragna ty ho anareo mpitondra fanjakagna mavandy io. Ary anareo mavandy jusque anareo avy andolo mbola mavandy fo. Lalàgna internationaux ampianara raha Vatomanga ndraiky Radjoila fa tsy communication officielle Bobo Majinao io zanakina nena raha tsy toaina ty lalàgna ty fa tsy io fognony mokary io ameza nonosy na ibob na itasy anao gouverneur amognosany pistache spécialité nany mpagnano corner amin'ny pistache. Andalo ela tsy mo tsika raha nandalo maly. Enareo raha mandalo zao après raha nandalo nomaly itsangagna koa Tinoka Roberto handeha mory olo. Hitanareo ro mamory olo managna droit fa vahoaka solombavambahoaka karaha anao ne sy teny Tinoka Roberto managna droit izy magnataty mihainy vahoaka anazy. Anareo kony tsy ho elandegna session hoe pourquoi izy sakananareo ny tandregny vahoaka anany fa anao zao mapara nitoleara tsika mikoragna zao andeha agnano fivoriagna miaravoka amin'ny vahoaka taritingay Tinoka Roberto. Zegny raha misy atoleara tsika zao daty andratsy egny mpinazonay fa mbo azonay mbambaranay eto préfet nitoleara asa baribary ny tsy marigny nga. Araiky koa ne nagnano demande izy tsy namezanareo. Araiky koa nagnano demande Casamigna koa. Match nul sawasawa aux Gentilmaori. Égalité. Eto bokana fa maranareo volagna zegny après raha nandalo moaly nataony vahoaka toleara hitandreo fa tsy resindreo igny ny ratsavindreo nandatsandreo lio handeha gnano amizay koa mapara hamory vahoaka
mahazo parce que zanaka Rajoelina antrano Tinoka Dubai Pétrole zay boka toko agnaranao zio Tinoka Dubai Pétrole ampalahelo nanakay anao zany re Tonika ata toniky ary amin'ny faritra atsimo normal ny vahoaka ny faritra atsimo maizingizy tsy magneky parce que tafiditra agnatiny RFT io fatry Mikea io tsy azonareo agnanaovagna ninino io fa firy taogno ny existe île Madagascar nagnino toe tsisy loziny nagnino nananga usine Soma Sud tatany hafa nagnino nananga l'usine Toly président Ratsiraka tatany hafa fa tsy natsangany teo fa niananareo bady foagna alohan'ny Makamba jeriny requin fagnahy Lambodi zone RFT andeha nangananareo basy toliara tsy magneky zay vahoaka malagasy ary ampiene vahoaka ny toliara tsisy droit nareo manangana raha io volan'olona alainareo ampidiana amindreo tompiny fa vahoaka malagasy ko mbola maro anisy tsy possible io dignan'io basy toliara io zay zanakavaritra magnampy reo tsy possible réserve d'environnement tsy azo agnanaova ninino io faritry nasianareo basy toliara io donc 8 millions 85 millions de dollars nalainareo mpidiana amindreo tompo ça sert à rien nareo ndeha mony vahoaka jiaby toliara io ary vahoaka hitsangana ampiany baka amin'ny faritry karaha zay koa nareo tsara tsy menatra mandatsika lon'olo firaha ianareo mamon'olo Rajoelina anao koa ny vampire zokinao Mravatomanга Dracula anao vampire araiky Godzilla araiky Gapa zavanareo boka amin'ny Google ay Godzilla ni la famille Gapa Godzilla et Gapa Ravatomangy Rajoelina tsay Christian amizay dinosaure les trois mousquetaires zegny raha misy toliara isarako vahoaka ny toliara ny tologno no moaly tsisy miembitra eto mitohy ny tolona ary tsy miala tsika komba tsy ravagnitsika fitondran'ny Rajoelina miravagna anao Rajoelina tianao tsy tianao anao miravagna azonao eto zay aligny matsagna miaraka amin'ny vahoaka ny toliara miaraka vahoaka ny malagasy jiaby en tant que zay zana-bahoaka manongavaritra tsika hitanareo publication nataoko Diego volaniko zay mampalahelo zalahy tegna mampalahelo quartier 4 étages nagnano karaha igny monsieur le PDS quartier 4 étages poubelle nandilandilitra ny Tananarivo Diego non namako vazaha zay nandeha vakansy agny nirako aleva sary volaniko viliny Diego jiaby izy navy tamy 4 étages teo izy filme raha io oh là là tsy ataoko hoe aloha tsy ataoko hoe deuxième route principale io lalagna amy 4 étages io
PDS tiana Edmond. Tsy karaha iny nataony zokilahy Jean-Luc Javorodrara teo. Tsy karaha iny zalahy. Katetazy nanjary karaha iny. Mahazo zisika no avy amin'ny asirafy volagniny vazaha namako io. Que de poubelle au bord de la route. Oh! Eritreretra rehefa oaka zanaka ny Diego izy koa lalagna ambadika io. Katetazy anao manonga zisika avy amin'ny sirafy. Zisika avy anao amin'ny poste nagnano karaha igny. Mivolagna fa titika araiky amin'ny Colbert io tsy ho ela mboavy karaha io. Io Ry Colbert io tsy ho ela mboavy karaha io. Tiana Edmond. PDS zalahy nagnapitragno anao. Tanàna nanjary nondraka pourri. Motro fa tsy volagniny. Vandiny ngay bora réglazy fa tsy tandrignesana. Zany vola manafo vazaha namako igny. Zay place hitanao catastrophe ataova vidéo karaha nataonao alifasa aminakahy zany publie izy. Ne t'inquiète pas volagniny, je ferai. Atsika miambigny vidéo magnaraka koa. Incroyable. Ndray izy tsy voasambany. Isaka fanjava vazaha namako io mandeha à Diego, mandeha Nosy-Be. Nambarany isaka za veto izy za mahita catastrophe. Tsy arakaraka ny Diego zay nambarany. Que de catastrophe volagniny. Izy tsy mipetraka amin'ny 5 étoiles. Ah non. Izy mikarama Kasba. Ataoko nino ma 5 étoiles nambarany. Za mihina bazary kely volagniny. Hitanareo zay vazaha. Nambara za teto moa. Ro tsy misariky 5 étoiles katakatany 5 000 na ro hoaniko amin'ny 5 étoiles katakata vangiako ny dimanjato tsy ako firy ary. Ro tsy mijery zegny ro vazaha ro. Ndeha ro vazaha luxe andafy ro. Ro koa nandeha aux îles. Ro tsy mijery 5 étoiles. Ro mitsakaraka enta misy olo magnano pesango ro. Enta misy plage mer bleu. Enta misy disco kakarody. Zegny raha tadiavindreo. Ndraiky THB au Madagold. Au voilà gold koa. Nefa Diego misy 5 étoiles. Mba ataova koa ny statistique amindreo 5 étoiles amin'ny province ro. Firy tourisme mipetraka amin'ny 5 étoiles amintsika igny. Za masaky magnam-pariage koa nampy 5%. Olo hitanao mipetraka amin'ny 5 étoiles, olo andeha business, affaire ny cocaïne, au affaire ny jamara, au affaire maloto. Mifody eo izy, o izy kutsukutsuku. Izy miala, o izy mangala jet privé, izy mandeha Ravatomanga agnatin'izay. Iandry Rajoelina, Tsay Christian, ry ministre Bobo Madji reto. Anareo no sary 5 étoiles andeha anaovanareo business nareo, fa vazaha ro tsy mijery zegny. Ndeha andafy eto. Maro vazaha baka an'Allemagne, baka an'Angleterre, mandeha sud de la France. Ro tsy mangala 5 étoiles. Contraire ro aleondreo lavitry mikarama caravane. Tout est dedans. Et toute option. Oh chambre, oh la cuisine, oh WC, oh rajab. Ro mandeha sud. Fa misy place réservée ho an'ny caravane. Ro mi-installe ro mipetraka io. Ro koa tendeha ville ro magnajotso velondreo agnabony caravane, ro mibalady ndraiky velondreo na ro mitondra scooter andreo. Eraka amin'ny ville nagnapitrandreo ro arriva ro io. Ro magnano barbecue ndreo, tonotondreo, sasaladindreo nefa. Basta. Fa 5 étoiles ro mijery 5 étoiles na roy. Nde vola nde bieny avion andehanandreo agny fotsiny. Karaha mandreo fanjava raiky. Ro ndipetraka amin'ny 5 étoiles andeha hagnano. Azovy, zanabahoaka ndihitrika amin'ny 5 étoiles. Sagnatria koragna, adosiko mbava andratsy.
makotipa normal asandreo io ke ro amizay mandeha mandreo ro miala bako ro vola bazary nazo aia ro mamagna amy l'hôtel ery voilà fa zay tsy ndeha kadalenareo projet présidentiel projet nareo fotony nareo tia hagnambaka vahoaka aza magneky vahoaka malagasy ke za mitodika aminao PDS ny digo fanjava maromaro anao zay teo zalahy za tsary nahita raha karaha izy koa vola iny vazaha io aminaka lalagna mijotso tseny baka agnarany tanàna fa izy nagnano direct taminaka no maly folakandra anao baka amy croisement Y nambarany mijotso andeha ambany igny ozy izy mahazo lalagna raha mena gauche droite nambarany incroyable incroyable PDS zay président délégation spéciale napetraka ndry sasany anao io asa tsy vitanao fandiovagna tanàna pourri aboa merane zay voany araka iasa aminazy agnadio tanànane fa tsy vitanao raha io tsy leonao tina Edmond aza milingilingy nga aza maty mivoninahitra fa io tsy leonao baraka boka izy ninelene baraka zay tsy mitsitsy namagna mpiara-miasa amine nde vazandre gasy kofa nandeha Madagasikara ke navegna aleva sary vidéo alfasa zay mipublier izy igny 4 étages donc sura fa quoi 4 étages karaha igny dikan'izay dans les autres coins pire que igny nefa nitety nagnano geste anao bora réglage camion poubelle fa io atsika tsy ho irabe eky amy poubelle raha tsary nisy tadiego poubelle mivangongony karaha igny raha tsary nisy tadiego quartier ny 4 étages nagnano karaha igny jusqu'à amin'ny asirafy sirafy ho an'izay medigo boka mais sirafy indiscutable grave anao volainy manafy vazanamako koa mandalo ancien hôpital militaire io izy bon izy boka mbola hôpital militaire izy ancien garnison io izy jusque no avy amy foyer secret aza mandalo alignandra ozy izy alafa ndray siliponao tsy avinao an-tanàna eo izy noir vraiment noir non volaniko zany si volany tsy arakaraka ny lazany Diego ny haiko zay nambarany vazaha io tu sais très bien Zokbe je descends à Madagascar 2-3 fois par mois aux izy mais incroyable izy ka za mandeha agny nambarany toujours misy catastrophe mampalahelo anareo raha koa tsy vitanareo zalahy miala volagna tsy vitako zalahy mizava olo hafa nareo eto ampidiana merane koa mbola fiasane zany tsy nikiny démission anao ne tina Edmond fa nambarane teto anao nitirena tamy taratasy malandy papier blanc de signature an'Ngatse Christian zay tsy rasan'Tse Christian nommé PDS ministre de l'intérieur mianara lalagna koa bonjour tsy asan'ny premier ministre nommé magnapetraka PDS na mera saliso soza magnano fatana izy aminareo izy amizay papier blanc nagnapitragnanao
noho ny fitiavanao voninahitra koa tiana moa dia nagneky anao mipetraka io amizay dia go tsy voamboatranao lalagna amizay tao tip top partout tampoko anao mahita publication les journalistes namagna raiky efa miezaka manao ny asa ny PDS eto amin'ny faritra Antsiranana anao ny anamboatra ny lalana tip top tongona tip top ngiaza mavozo anao karaha journaliste tongona tip top ny raha amboarin'ny PDS nay eto Antsiranana fa tsy lalagna 24 heures non mampalahelo tsisy olo tsy nikainkaigna Madagasikara jusqu'à mivahiny amin'ny raha tsy manjary ataon'ny fitondragna za fa mambarinareo sanandro fitondragna ty volango aminareo raha ngo raduel izy mitondra jusqu'à président Fokontany jiaby tsisy pare que de pesos zay foraregninao ambaribetsika marigna izy ha obaka grave amin'ny tany jiaby amin'ny Madagasikara atsika mivolagna zao io agny aby magnondro be agny nasiagna par justice mijotso asa zao avokoa ro io tamin'ny weekend ndraiky vendredi igny atsika fa nahita ro mercenaire cagoulé io najotso teo 60 plus 40 ça fait 100 atsika mikoragna zao io agny aby magnondro be agny par justice mijotso nino antony parce que ro manafony lakoko io tsy hitondra ro ça fait lefa par justice ro mijotso oh fa nazonay kabaro ary ro par justice mijotso ro andeha jotso haligny igny pasin-davany sakatia zegny naviandreo parasitiste mijotso ary aby magnondro be io baka atsika tsy ary nahita parasitiste regny mba ndesa tsara raiky izy alama oh tsy agny lalagna ozy be maty agnomby tsy mitondro kijetra parasitiste toy hitany amin'ny film agny système rozy io tandrematsika sakatia volanko aminareo aza mandrialigny kaza mandry matsagna koa fa hitanareo parasitiste ijotso aminareo ry any andry ty fira la malisy izy koa fa pio agnaba ry izy milatsaka andranomasy zegny raha ataondreo tsika mikoragna zo io oh aby magnondro be eo parasitiste raha tsy teza anareo zala fitondragna ty anareo raha tsy teza zay ka zao kodikodigninareo jery hoe magnano ino fivolagnandreo izy manœuvre boka ezako izy tamin'iza mbola nagnano service militaire oh magnano manœuvre ino agnaran'izigny amin'ny teny gasy fagnazaragna ady tsy haiko fizaragna ady hay tsy amin'ny tany misy dahalo agny anareo magnaparasitiste nareo antany milamigny tsisy raha by magnondro be ry n'importe quoi entraînement parce que ro tsisy plakoaky hitondra ro de parasitiste koa zao alefandreo ty fira la malisy ya riata filtro atsika neme mampiasa filtro koa fa hitanareo raha tsy mazavazava riata filtro ro ny agnabo ary izy koa vo amin'ny tany mararo ro tsisy force agnabo ary na ty fira la malisy ty fira la flesy zegny raha mila ataondreo zo io amitsika mbario be eo raha tsy teza raha tsy toetry zegny fampandrosoagna mercenaire parasitiste fa tsy afaka anareo antety de agnabo koa idignanareo koa oh
eo anareo setry sahira zay kazahodigny loha fa zay Ambaribe zay tsy bado. Rango zay nagnareo tsy nagnano démonstration parasitiste taminay io, niananareo nde nagnano démonstration parasitiste taminay io faty mafana ny toetra raha tsisy lalagna idiranareo sakatia de idiranareo baka agnabo ny vahoaka ny sakatia atsika tsy mandry aligny matsagna magnembagna anareo agnabo volagna ty firine nde hélicoptère nandreo ndraiky nino raha ndreo ty drone ndreo ko fa hitanareo mitira ary ty fira la malisy riaka mitoraka filtro hélicoptère ndreo ko fa regninareo aleva le cocktail molotov lancé ndreo agnabo ary ko voa hélicoptère io mirety allo samy agnaty toetry romorigny. Anareo koa ty agnano 5 étoiles ataova amin'ny tanànanareo agny Amantasoa agny ataova ary Anosy ary ambarana ataova boka totofa boka karaha nataonareo nanoto fitanimarin'olo jiaby amity autoroute pokopoko vandivandy ty voie rapide ary autoroute ataova karegny koa Anosy totofa 67 hectares mpefolo io koa ny totofa igny izy tanà be hitanareo io ke nareo koa ty agnano 5 étoiles ataova agny zay tsy mijery 5 étoiles nareo zegny zay tsy mosariny zegny vazaha andeha aminay ary na izy andeha agnano pêche en gros parce que izy mila ranomasy na izy andeha agnano bain de soleil miseky an-dranomasy izy mitapitra amin'ny fasiky na izy andeha zabiby anagnanetsy anagnano maro na izy andeha agnano plonge izy amizay mikaraha makazba izy mikaraha azo vazaha ankamaroany vazaha mandeha Madagasikara managna copain managna copine ary loger nourri antragnony copain antragnony copine ataondreo nino 5 étoiles nao ataondreo nino ndereo mihina feno io amparakazy ndraiky amin'ny ankoa io fa rondina restaurant 5 000 250 000 350 000 euros franc malgasy tampoko anao mihina boko sady oe hanigna amiagnanao marandraigna anao migaka dité tasiny dité hely karaha io zara fa leny tendanao croissant maison-ndreo croissant tamy 50 800 tampoko hoaninao izy miraraka jiaby hoditsinazy zaka dalaigna zay zalahy masonay koa ny mba fanibiagna koa fa zay tsy bado fo ben oui azaka dalaigna zay niaignane raha jiaby zegny to anareo tsendriky teo zay ty fanenina glasy ny kakaly zay enareo kakaly anareo tsendriky teo zay ty fanenina glasy clarinette ny sanfa mandeha l'école baka l'école io amy sanfa io vanga glasy ndraiky clarinette ndraiky amy lawiny zay tsy hainareo aby magasin jiaby zay anareo tsendriky teo zay ty fa nigaka kafe nigaka dité amin'ny omary bazary io zay ty fa nihina vary amy vanio fely mahogo amy vanio teo ta bazary teo tamindry asiata ndraiky tamindry nestor pe sonamo jiaby ndry any CB teo fa niany zay ndeha ataonareo 5 étoiles ndenareo fo tsy mandeha amy 5 étoiles zegny raiky raha misy Ambaribe riva oakany Ambaribe misoma biby andavaka ny reto fitondragna reto ampatsaroviko raha nisy anareo koa tsaroanareo nisy moment rajoela nisy aomby novonely t'Ambaribe nataondreo e lohandraha io nariandreo ndranomasina nakadandreo joro fotony le hitanareo boka joro amitsika tojoro magnano raha magnano liony any raza lohany aomby io koa tsaroanareo raha zay nisy t'Ambaribe teo lohany aomby ndesy nalatsaka andranomasina tary
Hitanao raha karaha zay patsaro fitantara boka anareo misy zalahy raiky zay boka mivora fa izy mahay Ambario be za tsy mavozo anao ko resaka Ambario be frère Angelo préfet za tsy kizembin-drazana karaha anao io zegny voalohany raha nataony Rajoelina ndraiky Mamiraavato Mangatary ino amizay raha misy teto zany agnambaranareo anareo kaza ribiribe ndreto tiako maire tiako député tiako OMC préfet azovy maty agnomby zegny ro antety agny maty agnomby zegny ro Bimangondro avy zegny filany fa maty agnomby zegny aza mihina anareo fa tafady raha agnatin'ny zo anareo kaza mihina fa anareo namezandro aody nde nino raha avy eo nde zovy avy eo ande mona omby zay alohanay lavitry volagna ndre zay tsisy vola zay magnano bon bazary ane zao fa mety mare magnefa ia ny ampivarotry mitady vola ny ampividy mitady hanigny bon bazary ok mare magnefa zalahy ia fa valable zao bon bazary dimanjatonao fitonjatonao amizay vangianao fely mafana ndraiky tomaty ary anao mody an-tragno anao mihina alhamdoulilahy zegny raha nisy teo ino amizay raha ndeha ataondreo zio lany clé boka rô io tsy hitandreo lalagna idiragna ary avy reo parasity ino koa raha ataondreo zio io nareo zala satrokajo razagna anay tsy azonareo anareo ndray andeha io amy vodiny mandresy io amy district io andeha io zay boka rô botsiky jomaky akabotsy riba PMF zay boka nagnano fa tompony ranomasiny dadilahinao va sababanao tompony ranomasiny raha misy io ambarako anareo va hoakany Ambario be koezy tany masina anareo hary ro nde ngataka zegny lalagna hamirazagna io kigniny amy district io jomaky akabotsy kelera koa razagna ane ndegna amenareo lalagna ty faha ranomasiny nga alatsa vola fotsy mbava ny kify anosy be atsika za mpanjakandreo io sa razagnandreo io sa razagna atsika zegny araiky tandrignesan'ny razagna atsika eto. Oui mon frère bonjour zegny raha ndeha ataondreo zao joma APMF tompony raha zegny masaky mifamatra eto anareo amin'ny APMF miseho anareo va efa tompony ranomasiny tsy vakinareo ranomasiny io zako mbola zanaka Ambario be ty fanga alatsambo avany ankify alatsambo tsika Ambario be io tak latsaka anareo vola fotsy alhamdoulilahy volagna mangataka aminareo razagna ampia zay ro tsy tafidy ko même ro andeha io amy kigny amy district io anareo mazafindreo sa zay zanakandreo ndre zao zanakan'olo misy salegy andoha andesinareo io tsy possible ozonko ary za mihitsy ny aozo afa-dy ambony ambany nosy be volagna anakazy eny kofa matra nareo koa tafidiko eo vahoaka ny sakatia tandremo isoma razagna ro ampitsinjatsika ro razagna atsika alohatsika fankahita zegny raha misy Ambario be raha roy zegny parachutiste zao ataondreo baka mba ia ty Bimangondro be zo koa ro ndeha hijoro zegny koa jomaky akabotsy amy district mibabanareo sa ny dadilahinareo
Ben oui, justement, j'ai dit que mon frère, nous n'y a PMF, fan membre Vatmanga, parce que Fatita membre Vatmanga de graduel, possibilité de dire un sakatia, Rudumundo a PMF number Uber and then got a jour, deadline a routine journal. Deadline at him journal. Deadline babaner nem levio, Mamurkanaro. Yacht sera vitanaro a PMFG. It comes up a tovatonaro. Zenichifula. Fa zay raiky tandrignesany tany zay zafy zanaka sanareo izy ty volamena zao tsangan'olo volamena mbarako anareo izy io tsy tsangan'olo vola fotsy amy mahazanaka zafiny fotsy za koa tadinazy vola fotsy tsangan'olo naka volamena ireharehako mitsaka raha nareo koa mahita tamisy volamena tsangan'olo za misy amy mahazafiny fotsy ndraiky zafiny mena za ozongoko ambareo be koa tafidiky nareo raha andeha ataonareo amy jomabotsy amy tigninindrazana anay io amy zafiny fotsy anay io tsatsianareo zegny koa raha andeha ataondreo zao io ambareo be fa tsy afaka andreo tary suite reo parasitiste mpitondra lakoaky jiaby fa alerte tsy hitondra reo non andeha tsikorikirazana ndany zany magnamenareo bravo ndany andao PMF aprisiny raha Vatomanga nareo meny pesosy andidika amy raha tsy tokony diranareo magnaranaka zala ozondrazana zay magnaranaka ozondrazana ampatsaroviko anareo volaniko aminareo 82 23 mars zay gn'olo may tantarany ambareo be may daty io chef district nety amizao pea son âme mevalignitry kenoa zala Angelo so ataony vahoakany ambareo be karaha zegny koa no ampalelo zany zandry oe zandry naka mampalelo zany zandry ireo koa ndeha io atsika magnozony koa mbadika samy maebaka atsika topitany ro nefa iny azovy nitandrignesany razana zay jomatiaka botsy andeha naovandreo io ary andeha lamalama zegny io amy district io dadilainareo tova lamalama fa tsy razanan'olo aza somegna razanan'olo zala io tsy voabokanareo io ndre nino raha andeha ataonareo io botsy jomakiaka botsy io tsy ho azonareo vahoaka ny sakatia tandrema ty faharano alatsa vola fotsy mbavany ankifigna amitsika io zay fo mangatajoro haligny matsagna aza mandry anareo volaniko asakatia vahoaka ny ambareo be mandiana anareo ampia vahoaka namatsika ry vahoaka malagasy na baka atsimo anao na baka avaratra na baka andrefa anao na baka antignany ampia namatsika fa io tany io réserve UNESCO zay atsika baka mizaha eto malaza ro vahiny andeha agnaranga tsy fanao io agnano sa atsika topitany masitany fa enay jiaby anareo mpamadika eo aminareo taranaka aby ny mpanjaka aby eo namadika aby eo fa voapesosy reo fa enay jiaby anareo fa tsika samy topitany samy zafiny tany aloha iady koa ny razana rehefa tsy vitany ngay rajoela mamra Vatomanga ny mercenaire ampidirindreo razana aloha iady koa tsika razana voilà valy mifontriky ne fontraky za magnozo aligny matsagna eto izy ty mitosia raha aminay ambareo be nareo volaniko
ozony koa aligny mahatsagna fitondragna anareo ndraiky anareo OMC tsy haiko OMG tsy haiko VC Ambaribe reo zany etetiny maly volagna Angelo tsy be fotoagna apitrahanao io fa tsy be ozony nakaminao zegny frère mafy raha ataonao vahoaka ny Ambaribe izy ty magnozogno anao ary magnozogno anareo jiaby ataova raha ataonareo andidrika amizafiny fotsy le olo andesinareo ngataka joro miaraka aminareo io koa ne hasaky izy andeha io tsy mivadika aminazy kabary zala zegny raha andeha tondreto fanjakagna ny Ravatomanga ndraiky Rajoelina reto ary andeha ngataka reto dadilanareo ma io sa babanareo sa mamanareo tsy ankasitrahanay ary ozognonay 82 volanko aminareo 23 mars ny poko ratsiraka ozogno nataonay teo tefaka rano ozon-drazana PSONAMO isaky izy losin-dragnary igny nanomboka 82 Ambaribe tsy nidiavin-dratsiraka so ho avy aminareo raha zegny ary ho avy aminareo feky fa hoe so ho avy aminareo ataony aminareo zay tegna isany nagnozogno teo nagnozogno an-dranomasina tsy naveny ratsiraka tarisy isaky izy losin-drazana PSONAMO zany antra boky menanany zany tia politikinany fa izy tafarany nivadiky tamin'ny vahoaka any vadiany koa mandre-piadanagna anao ray aman-dreny mevalignitry fa Angelo anao koa mivolagna fa anao mahay Ambaribe anontania tantaran'izany mevalignitry zany Bernard Biamby zany anontania nagnakory nagnanaovany vahoaka ny Ambaribe izy zay manginy fa zay koa mivadiky tsy haiko ika agnarany ke atsika jiaby vahoaka ny Ambaribe amboara cocktail molotov apitra agnaty tragnotsika koa garde karaha tondrony garde nino bombe lacrymogène ro io basy amy tagnandro io zegny hitanareo mihelagna amy quartier topia ro koa voa raiky aroe telo andra raiky ro mifantavo ro io koa mavozy zany magnambaranareo vahoaka ro io mavozy fa vavabe atsika tsisy député tsika tsisy maire bientôt dans quelques semaines tsy ataoko hoe dans quelques jours session ny assemblée député tsika ndraiky mba nitandregna atsika vahoaka député tsika mba nasaky ny seho amitsika vahoaka non izy nandeha nagnatony baliny zanaka ny nosy be Tantanarivo ndraiky maire dikan'zegny vahoaka atsika tsisy valera amindro io aboaro koa fa ro tsisy valera amitsika voilà zo io na maregny député tany jiaby mirikarika mitandregny vahoaka fanakalo hevitra non député tsika ianta misy magnanga ianta misy baly ianta misy fiaignana ianta misy pesosy zany efa mivola aminareo isan'andra Ambaribe tsisy fanjakagna fa ao fanjakany baroa koa tsy manambotry mampigadra koa tsy mampigadra mandatsika lio koa tsy mandatsika lio mamono point basta ben oui anareo kasa mijery député maire préfet koa fa hitanareo mandalo agnelagnelagna anareo any tomobilindreo topia misy tianareo mitopy reo koa karaha ataondreo maramila zandary surtout tiako raha nataony vahoaka ny toliara regny dadiny tiako dadiny tipiko ampory vazaha i gendarme igny zahavanareo dadiny fa hoe tipiko ampory la olo zandary igny tsy nasaky namaly
or nisy fusil à pompe tamin'igny nisy matraky fusil à pompe vango ny dady félicitation dady igny dady igny tokony namianao fisoragna ary honneur maventy sy teny dady namagno tipoka am'porzandaro igny raha tokony ataonareo mbarobe karaha igny atsika zao fa en mode révolution oui t'as raison frère Châtelaire atsika zao en mode révolution mila mipetraka fédéralisme zegny ane mampialamboatry ro io fa indreo fa mafy amindreo fa fédéralisme koa navy io fédéraly nipetraka fa indreo nereo vahany mafy io iadivatsika apetraka atsika frère autorisation zegny fa tsisy dikany nde communication ndreo ty fo tsisy signature tsisy cachet tsisy nino reo boko mivolary communication za miasa io communication aminaka autorisation zegny kaza jirenareo aza mangataka kaza miraharaha kofa tetry lohanareo allo rodogna atsika akanga maro tsy vakiny amboa za boka ro ny maly tantoliary sehitry anao ero igny sehitry koa ndreo igny karaha zegny koa tsika mbario be karaha zegny koa tsika ambanja diego misy dossier ambesako ambanja boka parce que misy resaka kakao olo tsy mpitsabo kakao olo tsy mahay resaka kakao olo tsy mahay sambrano ary andeha to délégué tsy haiko ninony kakao zegny asambrano n'importe quoi za miamby ro mpiaraka aminay reto asambrano mbo agnapita vaovao aminaka momba raha zegny ho ambarako anareo eto resaka kakao ny ambanja zao fa aza mijery autorisation karaha toandreo tsy mijery autorisation ko fa tetry lohatsika atsika mijotso amy lalabe ben oui nampatsiaro za raha anao malaza tsy nidiaviny ratsiraka 23 mars nanomboky teo 82 ambaribe sisaka izy losindaza ary izy namoaka vava alivegnany pito izy fa grève ta ambaribe grave vavanazy mary zay ane agnisan'ny mpitolona tamizegny zay agnisan'ny nigoma mevalignitry ry Bernarabe ampy tamizegny ny fanta volango aminareo raha tsiraka ny lobava keniana anareo mitsakaraka zay ambaribe zay endre andafre ho an'le tsy mahay vola hoe andasy zay andafre ne vatagna ne andafre fa jerine fagnaine tanàna io avy ny mahay ahezane raha jiaby mandalo io ary vahoaka tsisy raha sitriky vahoaka zay he donc mitandrema atsika vahoaka malagasy fa mitietra volanko aminareo riba mitietra ary riba koa fa mitietra volagna fa moraronga moraronga ny fanta président Ratsiraka zay zalahy Rajoelina ambarako anao natanjaka Ratsiraka anao tsy natanjaka nandilitra Ratsiraka Rajoelina natanjaka Ratsiraka zio nino tsy sakinao Rajoelina tsy sakinao ministre ny défense magnapetraka agnarany tompoko lasy bongy bana
Diego olekanareo nandeha nagnapetraka tobina kady lalagna amin'ny agnaran'ny bomba olo velogno tsy fatao agnaran'ny kazerne raha tokony ataonareo zao apetraka anareo amin'ny agnaran'ny tompo klasy bongy banany Antsiragnana zegny natao hoe mpitondra mahe fôtiny izy igny zay tsaiky nahita ray aman-dreny nasolo sy bongy ziska niany maro ny teo nisy nagnano tsara ary nisy nagnara-dalàgna fa koa mbola navitany sy bongy tsy eniky nisy masaky mivolagna aminakaelo izy nisoma niaraka aminay jeune ta place kabaro teo fisomagna pétanque zay ty nisoma pétanque niaraka tamy tompo klasy bongy teo anteny dona igny tsara nagnavakavaka jeune nisoma miaraka aminay io place kabaro teo boka tamy fisomagna pétanque taloha ben oui igny ny sahoabahoaba tagnatin'ny vahoakany Antsiragnana tompo klasy bongy koa raha nentinay natsangana ny maty alohanay nampitsangana sy bongy ia tsy vitan'izy naty zandry lahy nivonegna tamperinasa tompo klasy bongy ministre en défense andeha aondragna anao amin'ny DC3 ministre en défense aondragna anao amin'ny DC3 non nivonenareo amperinasa ray aman-drenay tompo klasy bongy fôtony navozoanareo tsy sakinareo bana andeha to amin'ny agnarana anazy fa tsy zegny ankady lalagna kazerne ankady lalagna andeha natao amin'ny agnarany bomba ino raha mba nataony bomba ampita Madagasikara koa tsy namon'olo ndeha école de guerre tsy nandianana guerre nataony teo grève ny Madagasikara abako généraly olo velogno andeha atao agnaran'ny généraly atao agnaran'ny kazerne n'importe quoi anao ministre en défense agnarany non za nagnabaranareo teto ataova agnaran'ny Ratsiraka le 6 universitaire ny Madagasikara fa izy nagnamboatra io masovina ahitagna université ta Madagasikara Ratsiraka izy nanangana rotsota io tamy famy fitondragna anazy tsy sakinareo atao tampoko anareo magnano manara-penitra tampoko nandeha nagnano ino agnaran'izay ta Matavy gymnase arena nino masty Tamatavy matanana ny babanao ke gymnase ny Tamatavy ataonao amin'ny agnarana zanakanao zegny matsisy jery anao nialatsigna aminao raha joela fa anao tsisy jery Tamatavy matanana anao n'importe quoi ray aman-dreny nanagna naizy azy tamy fotoagnandrony tamy Ratsiraka Antondra baka Tamatavy pe asonamo azafady tsy haiko izy nambo velogno na mbola io azafady amy fianakaviagna zany Samson Gilbert zany ministre Samson Gilbert zegny tsara eny rajoela aminao kajo fandegna ambara zegny izy ro jiaby tsisy mahay zegny ry sasany magnano mahay raha Tatuliara nisy an'izany sesera Sosoany André zany nanagna ny lazany zegny olo tokony amenareo voninahitra agnarany raha Toliara azovy tsy nahy Sosoany André zany pe asonam azafady amy fianakaviagna nagnano tsara tamy zanaka Toliara zany ray aman-dreny Sosoany André zany Tafianaratsoa zany premier ministre Désiré Rakotoarjona zany olo tokony olo amenareo voninahitra fa tsy bomba akory mandeha tondrogna an'izegny olo bado
le tantaran'ny Madagasikara tsy haindroky arô ndegnany zay. Agnisan'ny premier ministre natokisany Dada Ratsiraka ary agnisan'ny ela tamin'ny fitondragna tamin'ny gouvernement ny Ratsiraka zany général Désiré Rakotoarjon zany. Ta Madagasikara resaka culture tsendriky nisy ary za matoky tsy ho isy ny vitan'izany madamo Gisèle Rabesala zany. Masaky mifamatra aminaka eto zegny olo tokony amena ro voninahitra Antananarivo. Zany ny atao hoe ministre ny culture, ny roborobo culture nandesiny tompoko vavy Gisèle Rabesala, agnisan'ny ministre ela indrindra tamin'ny fitondrany Ratsiraka ary nahafinaritra na ny zavakanto na ny fomban-drazana zany ministre zany nanandratra avo ny fomban-drazana sy ny zavakanto Gisèle Rabesala. Fatry azo very minafiky mpitondra teny volagna ty loso ny vola mandeana ry mandeha ry soa fianatra. Izy koa province tsota ro nanana na izy azy ny mpagnano politiky. Araiky baka Majunga atinako baka agnaranazy zay ministre neta Majunga nanana na izy azy izy boko izy nody Komoro. Atinako agnaranazy lera ny tagnarana anazy tsaroko mba mbarako anao. Zegny ministre nanana na izy azy baka amin'ny faritany Majunga. Baka Majunga feky. Agnarana musulman zay agnaranazy. Za nandeha ta Komoro tamin'ny andro nivolaniko aminareo zay, za mbola nandeha izy ta Komoro. Ta Moroni baka. Ratsiraka nagnapetraka gouvernement province tsota nisy fa izy tsy nagnano rasisme anazy. Tamin'ny etanosy be tagny misy araiky ray mandreny be 50 vanio zato babaky. Araiky napalaza izy RNM ny Dida Mandalagna tompoko Laportos 50 zato vanio 50 babaky zato vanio Dadilare mity andraza. Voilà, merci aminao zany Kousay Saïd Ali baka Majunga. Zegny ministre ray arehan'ny Majunga tamin'ny fotoagnandro fa zio ry minafiky bakeo taratasy ty loso devant télévision ry ary mpitondra teny minafiky oui zay boko mpitondra teny Maradona minafiky mpitondra teny boko minafiky zegny. Merci zany zany ministre Kousay Saïd Ali zany ray arehany eta Majunga zalahy. Jusqu'à niany tseniky nisy na vitany Kousay Saïd Ali ko mbola zany ka Majunga ministre na tsy haiko sesera. Zany ahita izy ta Komoro tamin'izany nandeha ta Moroni. Zegny tsy hainy Rajoelina fa fitondragnany Rajoelina kamakama copain copine normal amizay ro samy amin'ny gouvernement osa oba copain copine sabadidaka amizay firenena. Za mahita communication nga Olivier Maragnako izy ministre ny mine anao zala zandry nandeha nagnano la même chose
karaha nataony ngiay zanakiagna tenkabija nena raha tsy toina koa ingay Olivier ministre min communication sans signature sans rien ni caché alors bako mbola aminay hoe officiel io aminaka io tsy officiel io nde meko gouverneur ne Diana baka ngamboarany corner ny pistache faheny raha zegny i Bob Nounousi mampalahelo e ke riva oka malagasy aza miambigna ato liara Mazenga Mbaribe Diego miaraka mitsangagna atsika jiaby on est en mode révolution tsisy miambigny fulany miambigny rayany miaraka mitsangagna atsika jiaby miaraka mipoko raha ty Mbaribe aza mandry fa mandeha zo parachute Sakatia zay tsy magnary anareo miaraka aminareo zay samy zanaka Mbaribe fa tsy vahiny ry Angelo ry Labanany ry Abdou Volovolo tsako Logaro ry Tsilanipany reto ke ro vahiny koa ro magnano ro farany topotany non anareo nandesin'olo be nareo teo navy teo hianatra fa tsy navy teo andeha gnambaka zay topotany sotra tompoko veloma jiaby atsika